dan yang ini adalah mainan. Widih, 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 ada si mobil pembawa hewan warnanya. Ini warna oranye. Wah, mantul. Kita lanjut lagi ya. Wah, mainan apa ini? Oke teman-teman, ternyata yang ini adalah mainan si pesawat. Ini adalah pesawat terbang yang berwarna putih. Mantul. Lanjut lagi. Wah, teman-teman, ternyata yang ini adalah mainan si mobil kontainer. Kita simpan, kita lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan. Wadidaw, ada si mobil pemadam kebakaran yang membawa tangga darurat. Lanjut lagi. Wah, teman-teman, yang ini adalah mainan si mobil gandeng tangki. Warnanya merah, keren sekali. Tanya ya kan. Kayak biasa. Air. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil bus 2 tingkat. Widih, keren. Lanjut lagi. Wow, teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil truk molen. Ada mobil truk molen yang sangat mantul. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil box pemadam kebakaran ya. Wih. Kita lanjut lagi. Dan lihat teman-teman, di sini kita menemukan lagi mainan mobil bus yang berwarna merah. Ini adalah mobil bus si Roge, bukan Roge tapi si Gani, temennya si Tayo ya. Lihat teman-teman, mainannya tinggal sedikit lagi. Jangan lupa untuk dipencet tombol subscribe-nya ya. Wah, dan lihat teman-teman, di sini kita mendapatkan lagi mainan. Ini adalah si wow, ada pesawat. Ini adalah pesawat terbang, warnanya warna kuning. Kita lanjut lagi. Wah, mainan apa ini? Wow, teman-teman, ternyata di sini kita mendapatkan ada mobil bus yang bernama si Rogi, temennya si Gani yang tadi ya. Wow, di sini mainannya tersisa satu lagi. Langsung saja kita cuci. Jangan lupa di subscribe-nya dulu biar mantul. Mantap betul. Oke teman-teman, ternyata yang ini adalah mainan si mobil box. Kakak mendapatkan satu mobil box yang berwarna merah mantul. Mobil box paket JNT Express. Semua mainannya udah kita bersihkan. Langsung saja kita bawa pulang. Jangan lupa di subscribe. Nanti kita ketemu lagi di video-video menarik berikutnya. Oke, see you later. Bye-bye semuanya. Dadah teman-teman. Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak. Wah, lihat teman-teman, di sini kakak menemukan ada banyak sekali mainan. Dan mainan yang kakak temukan semuanya berwarna merah. Kenapa bisa warna merah begini ya? Wah, ternyata ini adalah mainan kotor, si mainan berlumpur. Bagaimana kalau kita akan cuci?
kita kumpulkan dulu aja ke dalam wadah. Sambil kita mengumpulkan semua mainan yang keren ini, bagi teman-teman yang baru bergabung ke channelnya kakak, silahkan untuk dipencet tombol subscribe dan juga di like videonya biar mantul. Mantap betul ya teman-teman. Oke, kita kumpulkan dulu aja semua mainan yang keren ini. Oke teman-teman, wah mainannya banyak sekali ya. Oke, let's go. Langsung saja kita cari air untuk membersihkannya. Dan lihat, di sini kakak sudah menemukan airnya teman-teman. Langsung saja kita ambil mainan yang kotor ini, kita cuci. Jangan lupa di subscribe ya. Wow, teman-teman, ternyata di sini kita menemukan ada si kereta. Ini adalah kereta uap warna kuning. Lanjut lagi teman-teman. Wow, dan lihat yang ini adalah mainan si motor-motoran. Ini adalah motor balap yang berwarna biru teman-teman. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan widih, ada si mobil pembawa hewan warnanya. Ini warna oranye. Wah, mantul. Kita lanjut lagi ya. Wah, mainan apa ini? Oke teman-teman, ternyata yang ini adalah mainan si pesawat. Ini adalah pesawat terbang yang berwarna putih. Mantul. Lanjut lagi. Wah teman-teman, ternyata yang ini adalah mainan si mobil kontainer. Kita simpan, kita lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan wadidaw, ada si mobil pemadam kebakaran yang membawa tangga darurat. Lanjut lagi. Wah teman-teman, yang ini adalah mainan si mobil gandeng tangki. Warnanya merah, keren sekali. Tanya ya kan. Biasa. Air. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil bus 2 tingkat. Widih, keren. Lanjut lagi. Wow teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil truk molen. Ada mobil truk molen yang sangat mantul. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil box pemadam kebakaran ya. Wih. Kita lanjut lagi. Dan lihat teman-teman, di sini kita menemukan lagi mainan mobil bus yang berwarna merah. Ini adalah mobil bus si Roge, bukan Roge tapi si Gani, temennya si Tayo ya. Lihat teman-teman, mainannya tinggal sedikit lagi. Jangan lupa untuk dipencet tombol subscribe-nya ya. Wah, dan lihat teman-teman, di sini kita mendapatkan lagi mainan. Ini adalah si wow, ada pesawat. Ini adalah pesawat terbang, warnanya warna kuning.
kita lanjut lagi. Wah, mainan apa ini? Wow, teman-teman, ternyata di sini kita mendapatkan ada mobil bus yang bernama si Rogi, temennya si Gani yang tadi ya. Wow, di sini mainannya tersisa satu lagi. Langsung saja kita cuci. Jangan lupa di subscribe-nya dulu biar mantul, mantap betul. Oke teman-teman, ternyata yang ini adalah mainan si mobil box. Kakak mendapatkan satu mobil box yang berwarna merah mantul. Mobil box paket JNT Express. Semua mainannya udah kita bersihkan. Langsung saja kita bawa pulang. Jangan lupa di subscribe. Nanti kita ketemu lagi di video-video menarik berikutnya. Oke, see you later. Bye-bye semuanya. Dadah teman-teman. Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak. Wah, lihat teman-teman, di sini kakak menemukan ada banyak sekali mainan. Dan mainan yang kakak temukan semuanya berwarna merah. Kenapa bisa warna merah begini ya? Wah, ternyata ini adalah mainan kotor, si mainan berlumpur. Bagaimana kalau kita akan cuci? Kita kumpulkan dulu aja ke dalam wadah. Sambil kita mengumpulkan semua mainan yang keren ini. Bagi teman-teman yang baru bergabung ke channelnya kakak, silahkan untuk dipencet tombol subscribe. Dan juga di like videonya, biar mantul, mantap betul ya teman-teman. Oke, kita kumpulkan dulu aja semua mainan yang keren ini. Oke teman-teman, wah mainannya banyak sekali ya. Oke, let's go. Langsung saja kita cari air untuk membersihkannya. Dan lihat, di sini kakak sudah menemukan airnya teman-teman. Langsung saja kita ambil mainan yang kotor ini, kita cuci. Jangan lupa di subscribe ya. Wow, teman-teman, ternyata di sini kita menemukan ada si kereta. Ini adalah kereta uap warna kuning. Lanjut lagi teman-teman. Wow, dan lihat yang ini adalah mainan si motor-motoran. Ini adalah motor balap yang berwarna biru teman-teman. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan widih, ada si mobil pembawa hewan warnanya. Ini warna oranye. Wah, mantul. Kita lanjut lagi ya. Wah, mainan apa ini? Oke teman-teman, ternyata yang ini adalah mainan si pesawat. Ini adalah pesawat terbang yang berwarna putih. Mantul. Lanjut lagi. Wah, teman-teman, ternyata yang ini adalah mainan si mobil kontainer. Kita simpan, kita lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan wadidaw, ada si mobil pemadam kebakaran yang membawa tangga darurat. Lanjut lagi. Wah teman-teman, yang ini adalah mainan si mobil gandeng tangki. Warnanya merah, keren sekali. Tanya ya kan. Biasa. Air. Lanjut lagi.
Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil bus 2 tingkat. Widih, keren. Lanjut lagi. Wow teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil truk molen. Ada mobil truk molen yang sangat mantul. Lanjut lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil box pemadam kebakaran ya. Wih. Kita lanjut lagi. Dan lihat teman-teman, di sini kita menemukan lagi mainan mobil bus yang berwarna merah. Ini adalah mobil bus si Roge, bukan Roge tapi si Gani, temennya si Tayo ya. Lihat teman-teman, mainannya tinggal sedikit lagi. Jangan lupa untuk dipencet tombol subscribe-nya ya. Wah, dan lihat teman-teman, di sini kita mendapatkan lagi mainan. Ini adalah si wow, ada pesawat. Ini adalah pesawat terbang, warnanya warna kuning. Kita lanjut lagi. Wah, mainan apa ini? Wow, teman-teman, ternyata di sini kita mendapatkan ada mobil bus yang bernama si Rogi, temennya si Gani yang tadi ya. Wow, di sini mainannya tersisa satu lagi. Langsung saja kita cuci. Jangan lupa di subscribe-nya dulu biar mantul. Mantap betul. Oke teman-teman, ternyata yang ini adalah mainan si mobil box. Kakak mendapatkan satu mobil box yang berwarna merah mantul. Mobil box paket JNT Express. Semua mainannya udah kita bersihkan. Langsung saja kita bawa pulang. Jangan lupa di subscribe. Nanti kita ketemu lagi di video-video menarik berikutnya. Oke, see you later. Bye-bye semuanya. Dadah teman-teman. Halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak. Wah, lihat teman-teman, di sini kakak menemukan ada banyak sekali mainan. Dan mainan yang kakak temukan semuanya berwarna merah. Kenapa bisa warna merah begini ya? Wah, ternyata ini adalah mainan kotor, si mainan berlumpur. Bagaimana kalau kita akan cuci? Kita kumpulkan dulu aja ke dalam wadah. Sambil kita mengumpulkan semua mainan yang keren ini. Bagi teman-teman yang baru bergabung ke channelnya kakak, silahkan untuk dipencet tombol subscribe. Dan juga di like videonya biar mantul. Mantap betul ya teman-teman. Oke, kita kumpulkan dulu aja semua mainan yang keren ini. Oke teman-teman, wah mainannya banyak sekali ya. Oke, let's go. Langsung saja kita cari air untuk membersihkannya. Dan lihat, di sini kakak sudah menemukan airnya teman-teman. Langsung saja kita ambil mainan yang kotor ini, kita cuci. Jangan lupa di subscribe ya. Wow, teman-teman, ternyata di sini kita menemukan ada si kereta. Ini adalah kereta uap warna kuning. Lanjut lagi teman-teman.